Killa sothai hadugo apsa kwlwi swba khibi kwlangjak, bono chwng tabuk rutuk tongmi, aphuru khoroksa nugwi amang simang khaiwi nugwi mui kholang phaimani kirijagwi kha thang hwnkhe chwng tini bono kwthang khe ba chwng twlang thangnai hi nailaimani phai tongo. Chwngbo tini se khna tongkha. Ede, ede kirija. Swtwi gra rw he. Ta kirijak di. Hindi aske da kiron. Hindi. Oh, hai hindi hasal ma khusi. Pura. Muskiko. Hingke kali kirnai bo. Tuma lab, lab le tongnai bo kwthang khe ba chwng tei khai palai tongnai khe. Kwthwi hingke to yakai ma rw sinai hapa. Kirijak. Ha? Nukya kho? Hindi, hindi. Sakno chalani da. Ye, oro yakho hasal no khusi samale. Oh, hai khe thangwi saka sma kanai kho. E saka. Oro ang tong ha. Oro dokhola. Ayang si. Saka sky ma thangnai kho. No hoi le tong ha bolong ni si. Hai, oh, twi sulung lama thangra sidi. Hai khe thanglai sini lama kaham sing khe. Hai khe thangwi hai khe. Oh, khe batwi hindi. Batwi no, no hoi tong. Ura. Ri rok tei tong kho. Tak ba thwi paini hwnna kha kharsusu. Hai nai tonglai di ang phunuknai. Gana o sok pai tong. Bolong bo kisa mwnak lang ka, bolong kuthukma rogo ba. Kaham khe phunugwi maya wngnai. Aya, upa. Ole do. Do hospital ni si toi phai khibi bai kwlang lai no. Hospital ni ko. Omo te paina rok ni phirok rok si. Jai khai si hai. Ha, pa krai di. Thwi paini hina ka tak ba. Le, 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 aro rok omo khisobong rok khibja. Le, tabok le nukla ha. Le, aro ri rok. Ha? Rok khulok ri. Nukla ha? Khulok ri. Nalkao ri rok. Wa tandi. Do wa. Latha tandi. Omo chwrai rokni omo se tongo oro. Miya phuru khe kwthang kho phuibo tini ba thwi paini hai ka. Area khopla risi. Amtwi hai khe kasai thang pena dal lo. Ter sidi kho. Ha? Engka. Teksa kang thang le. Ko jagu kasang ma. Tule. Nokha. Tule. Chak di. Thai sing pai ham le. Teksa phalogwi chak di nya. Ya ti chak le. Te hape. Te kotong. Arai. Oro oro se har kha susu khai.